Kuan Neng Seng eba The Church of Almighty God ongkha kaisa hujak theologically lama kornai religious movement abo 1991 ni simi tabuk sugjora kwbangma borokno lama korreui morkini lama utlangkha abono Doomsday Cult Group hinibo sinijago o paithak salphasingo soitini samung asike bangi tongkha singno sisawi tongde hinmani phia muktri se thangi tongo hinke baksa baksa lama koroi tongo social media ni bisingtui kwbangma borokno WhatsApp group o add khlaio tei call khlaio messenger tei message khlaio online fellowship ni kogrok sawi lama korreui tongo o Cult Group o group rok poito khlaio borokni sajla haino hai borok ongui chainao burui ongui achai phaikha hinui a burui hinke yang siang bin phia babo gender change khlaioi gurma ongui thangka hinui khnao borok wansugo kaitor chala burui tei gurma ongui joto gender o phaioi complete khlaika hinui sao o yang siang bin 1972 BCO Shanxi province o achaio around 1990 BCO college entrance fail ongo tei university o pornani chance maya ongo tamni hinba boni psychologically problem tongmani bagui borni matai phelongkha tei phola hamya baibo koboljakha bo bahaike kaitor ongnai normal healthy borok se ongoi manliya sisa sidi khajani bayarok ning saboni uklogo himi tong wansugui naidi The Church of Almighty God no tuidulnai osai kotor hinke jawai sen phia sing Hebrew saini 14 porikhe saimannai Jisu simise osai kotor tei sungsar ha ganangui kebo phano tei osai kotor kuse korui hinke yang seng bin osai kotor buya tei jawai senbo osai kotoiria borok tatalse masia phatra tei diari phatra rokse o jawai sen borni phaikya phadi sing khnalaeno 21 December 2012 maya calendar paithangano hinui awai ongkha aboni o salo o sungsar bo paisina hinui baksa baksa borok wansuka aborni bere hinke jawai sen sainarogo abo asike gujob awai ongkha Chinese government aro yakmari kha tei kwbangma borokno alongo masopkha jawai sen no 1991 o Church of Almighty God no songjao pharike mathai 24 ni 25-26 o Jisu Kristo sino sakangno huske rimani tongo khnadi sakang bairano ang norno okok sao hake tomungno borok norokno iko nahardi bo o hasing panthro se hinui sakhe aro ta thangdi eba khe nahardi bo oro bisingo se hinui sakhe okok tanari tini angse Jisu iko bose Jisu hinkeno norok borokno poito khlainai haide kerong kothoma bai gujob kok sabai kheno kubui ongnai haide Kristo tei boni kothoma kaham kaisa se tei krei abo already complete ongjak se abono mungsabai phano sojaknai krei se The Church of Almighty God ni official website o sijak tongo obodolno kwplaisa kaitor se sakbaithang songsao hinui abo borok snammaria hinui borok sao hinke tamo khlainai aro bathagui khnanai haide bolong eba hasing panthoni kebo phano phai sokpai kheno angse Jisu anose poito khlaide hinkeno khlainai haide buhurun simi purno jomorokno poito khlainani jengkha norok wang pungnai chawang haike borok tebo sao o Age of Kingdom ni jorao kaitor ba kufur singhasono asugui bosthumui tongo hinui borok tebo sao tabungni Christian rok phola kathar greimang hini sao saimanya o bosba te koidin tongno kaitor ba borok haide 1991 ni simi chengui tini sigjora paiyakho khajani poito khlainarok borok kaisa modalism se borok Trinity no poito khlaiya Trinity o hayungo kusikuri hini borok sao The Church of Almighty God Hong Kong New York San Francisco tei China o tongui o hayungo poito khlainarno lama korreui tongo borni bodolo waisa join ongkhe abo bank bothobo klaima sikse ongnai talikha kaham rokno arni okhori kharimannai o bodol rok bukhuk bai Jisuni mung naphano Jisuni samuno gose gosia borok huijakjak gegoma haise saisung mankhe kaitini kokbai kuplungya hinke kharimang lag borni bukhuk belai kheno kwar borni aro agi lama kornai dragon ni phola tongo Activities of the Church of Almighty God The Almighty Church of God mera bukur chumjak bodol diari phatra masia phatra bodol soitani active agent ning ang mutri thangpano borok sisajakse ning ang selar phano borok srangjakse borokno phemrungna bagui The Almighty Church of God dok kwbangma no bomung pharinga jak tongo Eastern Lightning Deng Church of the Truth God Church of the Everlasting Fountain Real God Zion Church Chamokti Purbi Bijli kaitoni motha akorok
2014 China ni McDonald Phalnogo Khorokba Almighty Church of God ni member of Khoroksa 37 BC umoni buruino class laikya pia o burui borok ni aro join khlaya hinma bai mobile number ya hinma bai bono togui butharmani bo case tongo sudabo simia borni bomong kidnapping obo nangjak tongo aboni bagui China o borokno ban khlai rijakha mathai 24 ni 27 tamni hinke sal khabai ni sal thangbai bakhak nokha jilik sake nokha feeling ma haikese borni sajla phayano borok sao sal kabai phasingo China tongoba o China no jesu phagya borogomui sijak tongma hai singnuko samung bijab ekni 11 borok haini saka o gelili song norok thong thongke nokha saka bakhak tamongui naisalai tong norni arni sukna hoti sai tlangjaknai o jesu kipili phayano bo sukna ho thangmano norok nungma haikeno bo kipili phayano subra jesu sumuiti kasai thangmani haino bo phaifru bo sumuiti keno phainai China tiya bo phainai sal khabaini sal thangbai bakhak nokha jilik sawi filik ma haikese phainai bo muk filik kaisa paino sok phainai hotat chake sok phainai o kokno se sawo sijak tongo borni sajla hinai sajigya pia China o jisu hinaile burise borok sawo jisu ni samung fulfilling ya hinai pia jisu sawo paisukka hinai borok sawo Bible te kaisa phaigya hinai pia Bible kaisa no tei Bible sijak tongo phunukjak mani 22 ni 18 ni simi 19 borok mainly emotional teaching by believers sokno influence khlayo satok jakmani tekto manmani kokrokno sawi borok satok tektoni kokno tui movies rok tei kwbang ma videos rok snamjak tongo abono joto language by social media ni bisingtui share khlai tongo social media rogo samung khlaineno borok rang kotor riwo tei katal borok bai social media ni bisingti gdalo tei borok ni samung rok de tong tamo khlai boboti rok singo aburi yangsang bing bai malai nani hinke belai poito nango tabuk sugjora jaw waisen tei khorokba bori simise bobai malai mankho omahaike borok tebo poito ragriui tonglayo।